Guys, finally dak nelitum abang dak Taralangso along le chelo. Non abang hadak adim la Rangsina Sarpo ahongjai along an non abang palin aphan dambomlo. Pini abang jo pu jirpi dolo, lapen pu jirpo Surjo. Hi, Surjo. Hi. Pu alangli ta channel do, alangli channel amen ke Surjo Rongphar pulo. Alangli channel humri, alanglitum subscribe iknon. Pu abang jirpi, therakpik lagi. Hi. Hi, bana, hi. Dah, dei, hadak. Monit kong soli. Jo lake. Ayo, vang kevang abang soli, non ma pini. All Karbi Anglong. Karbi chot kali kaprek kaprek tribe nangchetong abang do. Oh. Pining abang ke ingdeng hini kechoklo don atum. Karbi Aron Barim Talon hedi pining abang ingdeng hini monit dopik jo. Lapen Bollywood along nangchethang klong singer ta do, mention mane ko? Ashish Kaur. Ashish Kaur. Oh, Ashish Kaur do lapen kaprek kaprek dak local ilitum, dak local along singer ta dopo. Do, cultural night. Cultural night jo. Dopik ko. Armu do-ikpik jo don atum jo, nonsi vangbom lang jo. Dak abang ke Sertalin Park jo. Anke lapu hedi nimarli atum hedi mohor chinep kachelon susuk le jo. Pini abang ke pura pindeng sumpot ma hedi jo. Ekdom jo. Chelon pikpik don atum hedi. Hedi. Jo. Pu nimarli atum mohor chinep lok le jo. Chelon pikpik jo. Wah. Hatpet pade ni ho. Abong nangte nap pen lo abang ke? Mentila. Tibok het bo. Wah. Chelon pikpik lo dei. Bong atum jo. Wah. No, hadak pali ende lang bang atum ke? Palibom po dei. Oh, chelon pikpik. Jo, don marli dam hedi. Tovar la dilong bong lang do kong ma hedi pu arai jo. Si dam nang ma hedi dam jam thip lo. Don marli don abang hedi Rangsina Sarpo ahongjai along lelo dak abang ke, jo. Gate bikok lason jodi kopi dong lut dam pune. Jo, armu kong thekthek jo. Hapu dai le si tovar do, lapu dai si tovar do, lut longle, lut longle pu jo. Arso deng hapu do nang, hapu na, hapu na pen. Hello. Hasa line bai. Abang ai pinso line, pinso. Ini arlo lut elo. Jo, arlo abang jo, armu kong thekthek don atum jo, arlo ta jo. Oh, ji adim chiang nilo bo. Apirthe aphan jo bo. Don atum non abang hedi, Bongchin Arnam kipu pon, chengponpo. Non abang hedi, Bongchin Arnam kipu si chengponpo ho lake. Don atum monit dopik lo jo. Rupsing Tisso, lapen Bidya Sing. Pon ma stage kethe hedi, lasa pandal si hingthip lo jo, don atum jo. Adung an damlongle, damlongle ne. Damlongle na, adung an na. Apang photo match up yutha, akai Bilison Terang, Harsing Hanse, Longkisor Phangcho, Longsing Bey. Atum non abang hedi, Bongchin Arnam kipu pon, chengponpo lasi. Arlo abang ke lut longle pu pen abang, athema athengno abang paklang la, athema la. Ilitum la Assam Chief Minister dokok mati di, lasi pu security atum ta alanglitum ta abang, alanglitum duty lo pon palut longle lasi. Adung an chalo, hapu pensi nangtum nangpaklangpo. Oh. Pu athengno abang ke nangpaklang lo don atum ho, halake. Along do thektik palang misu. Nah, hapu na ta. Hapu na. Dei, pu alanglitum non kikani atum ai chalo jo. Amen ni taram pani ko, nanglitum amen ni sa julong pen aphrang kevang phiji aphansi chuniri pen pachini pon-iklo. Lasi kurusar atum amen lapu ikhenlo. Langhin Teron, Prodip Ingti arong, Hidi Langve Volongkom Aji, Khoya Sing Bey, Sarthe Sing Bey arong, Tantuli Athoi Volongkom Aji, Rupsing Tisso, Rambor Tisso arong, Tantili Thepi Volongkom Aji, Bire, Hemari Teron, Ansing Teron, Chai Teron arong, Chandro Teron, Chai Teron arong, Longsing Teron, Chai Teron arong. Lasi nanglitum amen charjulong tang. Don marli non abang hedi Bongchin Arnam pui aphan chesik chetang bomlo, lasi adung an abang hedi pali longle security tight do lapen hala Assam Chief Minister dokok ma hedi, lasi adung an abang pali longle, athengno pen paklang longle lo pu anung pen chalo. Si non abang dak hedi lo kesang lang non abang hedi, pu abang chesik chetang bom lang. Lo kesang. Sojo. Rongpik. Rongpik di. Fan do kedo ya, sab sab. Ko. Ani nanglitum kenapa lo? Nang asor nanglitum ke? Langthar asor. Langthar? Ini ho Langthar? Kheroni apar. Oh, Kheroni apar. Jadi Kenteng nang lo bo. Oh, pik, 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 pik. abang ke ya. Na, na, ave kang ta. Dak hini ave kang ta. Non mane tum hedi, arlo abang from the Jitun Mas. Oh, don tum hedi non abang ke Assam Chief Minister abang lo. Ilitum alohi sarpo mate. Hemhem Arnam, angdi isi kadove sami. Hemhem Arnam, Hemhem Arnam, Hemphu Arnam. Oi Pithe. Oi Pithe. Oi Muthe. Oi Pithe. Oi Sungthe. Oi Suaithe. Oi Menthe. Oi Nethe. Hemhem Arnam. Hemhem Arnam. Hemphu Arnam. Lasi don tum hedi non abang ke dak ilitum Assam Chief Minister abang lo. Lapen abang lo sitame nangtum hedi adung me paklang delo, athema adung me ilitum hedi kedam melo lo be, si. Abang tang si paklang long cholo. Armu do ikpi yo. Okay. Armu dopik don tum yo non si vangbom la. Oh, mo ke adim chiang lo non yo lake. Rong thong lo be statue lo, armu dopik yo. Sipek ne chiang ne. Festival na so thera na yo. Armu kong hai. Oh. Oh, si don marli non pini abang hedi. Dak nelitum abang lang lo, non abang ke hem emergency kam dokok amat, emergency sai dokok amat non abang nelitum abang hedi, forum abang pajut nelo non abang ke hem damsi pulo emergency sai dokok amat, lasi pini abang armu dopik lo, don tum aningkan si pen an selo pining abang hedi, monit dopik lo. Don marli hedi, non neli abang ke emergency asai dokok amat, program abang pajut dunlo, non neli hem chedam nanglo yo. Di armu dopik, pini hedi. Chetongpik kaprek kaprek a-district pen hedi pu Sonitpur district, Sonitpur Karbi atum ta vang lapu Shillong Meghalaya Karbi atum ta do. Hedi non neli do ke lake, pu Birla hedi lapu la Kans Resort adung anlo. Ladak along hedi, bus si bi thip lo yo. Harlo chiang ye. Do. Oh, neli phi